Hea inimene, kes sa vaatad YouTube'i kanalit Kruusimäe kuulutab. Kruusimäe kuulutab siit Riigikogust. Kuupäev on 20. mai aasta 2020. Ja täna peamine teema. Kes ajab valitsuse lõhki? Kes ajab valitsuse lõhki? See on see suur küsimus paljude inimeste jaoks. Mulle isiklikult tundub, et meie riigi juhtimine on jõudnud juba sinna faasi, kus toimub tulupõhine juhtimine. Ja nüüd lähemalt, mis tsirkus toimus meil Riigikogus käesoleval nädalal kolmapäeval. Vabariigi Valitsus tuli välja väga hea ja nutika mõttega, et 4 eelnõud siduda usaldushääletusega. Tavapärane on see, et seotakse, väga olulisi küsimusi, mis on siis poliitiliselt äärmiselt laetud. Aga enne valitsus kraapis kokku siis eelnõu 605, mis kannab nime meil siis perehüvitise seadus, sotsiaalhoolekande seadus ja teiste seaduste muutmise seadus, SE 605. See oli vaja siduda usaldusega. Järgmiseks oli meil SE 604 ja selle täpsem nimetus nüüd siis eesti keeli oli meil. Mis me täst pikalt räägime? Esimene rääkis siis sõjapõgenike sotsiaalsetest garantiidest. Teine rääkis meil sellest, kuidas me saaksime aidata põllumehi, meie Eesti põllumehi ja peamiselt erimärgistusega kütus. Kolmas oli infosõja vastu võitlemine ja selleks, et toetada kvaliteet ajakirjandust ning 4. loomulikult siis lisaeelarve suurusjärgus 800 miljonit, milles siis päriselt 15 miljonit oli, mida saab otseselt siduda rahva ja riigi kaitsega. Aga alustame siis. Sa vaatad, Kruusimäe kuulutab ja esimene seadus, perehüvitise seadus. No ei ole mina nende sotsiaalasjades suurt teadlik. Erakonnad kõik tegid ettepanekuid, aga sellest hetkest, kui valitsus joob selle usaldushääletusega, tähendab see seda, et mitte ühtegi saadikute poolt tehtud muudatusettepanekut või parandusettepanekut või häid mõtteid, mis võib tekkida opositsioonil või ka koalitsioonisaadikutel, neid lihtsalt ei menetleta. Üks kummaline asi oli see, et nähti ette raha 900 kuni 1200 eurot selleks, et sõjapõgenik saaks sõlmida siis üürilepingu ja see oli siis tõlketasuks. Kui me täna arvutame, et vandetõlk võtab ühe lehekülje eest maksimum 20 eurot ja kui me võtame maksimum, mis võiks olla siis üürileping, oleks 200 eurot, et kuhu läheb siis see ülejäänud lõtk? Minister vastas, et need inimesed tegelikult on kõik rahvusvahelise kaitse seaduse alusel ja sellest tulenevalt on ka sellised summad. Kui ma küsisin ministri käest, kas on võimalik, et see tõlkefirmade nimekiri on ta avatud või juba suletud, jäi kidakeelseks. Elame näeme, usaldusküsimus, mis tähendab seda, et ilmselt see nimekiri on juba sulgunud. Erikütustega oli meil nüüd teine lugu, et tehti ettepanekuid. No me teame, Ukraina on Euroopa viljaait, me teame, et siis ka õlikultuurid, mida on väga vaja nii ainult loomakasvatuses, aga ka päevalille, seemneõli, kõrvitsa, seemneõli, mida iganes, leiab väga laialdast kasutamist. Kas me hakkame Eestis midagi seda kasvatama? Ei, me peatusime ainult siis kütuse erimärgistusel, aga et me mingil määral aktsiisi või käibemaksu langetaksime, et ta oleks kõigile Eesti elanikele taskukohane vastuvõetav selles energiakriisis, seda me ei menetlenud, sest ka see oli usaldusega seotud.
kolmas oli nüüd, pane tähele. Ma tuginen ainult rahandusministri Keit Pentus-Rosimannuse sõnadele, mis on siis kvaliteet. Ajakirjandus on see, kes ei müü enda väljaandes reklaami. Esimesel meenuvad kohe ju maakonnalehed või siis kohaliku omavalitsuse lehed. Ei ole eetiline seal seda reklaami müüa. Ei ole kvaliteet ajakirjandus. Ja siit tuleb lihtne järeldus, et need ajakirjad, kes müüvad reklaami, on mitte kvaliteetne ajakirjandus. Nüüd sina, kes ostad tavaliselt reklaami, miks sa küll ostad reklaami ebakvaliteetses ajakirjanduses? Miks sa ei pürgi paremale? Kas sa tõesti arvad, et Eesti inimene on rumal, et otsib ainult rämpsmeediast sinu reklaami? Sest riik on otsustanud, et ta toetab ainult kvaliteet ajakirjandust. Elame näeme, usaldusküsimusega see oli seotud, aga ka see läks läbi. Mis tähendab, et Kaja Kallase valitsus oli saanud juba 300% toetuse. Sest et iga usaldushääletus, mis läbi läks, oli 100% toetus, kuna ta läbi ei kukkunud. 4. lisaeelarve, 800 miljonit. 800 miljonist 15 miljonit on see, mida saab otseselt siis siduda riigi julgeoleku, rahva kaitsega. Aga ülejäänud oli ilus suur vaht. Miks oli vaja siduda usaldushääletusega? Sellepärast, et EKRE oli teinud liiga palju muudatusettepanekuid. Ma ei taha olla küll EKRE advokaat, aga vaadates neid, siis peamiselt olid muudatused sellised, et Kaitseliidule rohkem raha. Kaitseliidul on kohus panna välja ja formeerida teine jalaväebrigaad. Selleks on vaja aga instruktorid. Instruktorid aga ei saa töötada igapäevaselt õhinapõhiselt, lihtsalt entusiasmist, et mehed vabast tahtest tulid kohale ja nüüd vabast tahtest me teeme. Kaitseliiduga on liitunud praegusel hetkel hea hulk inimesi. Ma ei taha nüüd neid numbreid öelda, sest ma võin eksida. Ma tean, et esimese kuuga liitus naiskodukaitsega 1000 naist ja Kaitseliiduga 100 meest, aga nüüd need numbrid on enam-vähem juba võrdsustanud ja juurde tulnud hinnanguliselt siis rohkem kui paar tuhat inimest on liitunud Kaitseliiduga. Kõigile nendele vaja teha SPK ehk siis sõduri baaskursus. Seda peavad tegema Kaitseliidu instruktorid. Kohustusi tuleb juurde, raha ei tule. See oligi peamine muudatusettepanekud, mis jooksis läbi pea kõikidest EKRE eelnõudest. Aga see oli vaja siduda usaldusküsimusega. Me oleme näinud, et Ukrainas päästis inimeste elu olemasolev varjendite süsteem. Siis pane nüüd tähele, 800 miljonist eraldab riik 400 000 eurot selleks, et märgistada, kaardistada ja teavitada varjumiskoht. Varjumiskoht ei ole varjend. See on koht, kuhu sa võid varjuda. Väiksed lapsed varjuvad ikka ema seeliku taha. Nüüd on vaja siis ema seelik märgistada, kaardistada ja teavitada. Ehk siis märgistada see ema, kes kannab pükse. Varjumiskoht ei ole. Ema, kes kannab seelikut, on varjumiskoht ja siis tuleb teavitada, kus asub ema koos seelikuga ning see vastavalt ka tähistada. Päriselt, ma ütlen teile päriselt. Selle raha eest me võiksime teha kas või 2 varjendit. Heino Vaskenil oli selline skets, et muhk on tagurpidi lohk. Mis see ikka? Kaevame suure lohu, valame betooni peale, ei pea olema nii paks kui Naissaarel, et 6 meetrit, piisab võib-olla 3 meetriski ja ongi juba varjend, mitte varjumiskoht. Aga selles lisaeelarves see ei leidnud toetust ega kajastust. Tundub, et valitsuskoalitsioon peaks olema nüüd ju üksmeelne ja reibas, sest et ei ole mitte mingisugust suuremat probleemi. Usaldushääletused läksid läbi, aga mida me loeme? Me loeme seda,
et meie tujupõhine peaminister soovib edasi tujutseda ning ta soovib, et ülejärgmisel nädalal esmaspäeval toimuks veel 2 eelnõu puhul usaldushääletus. Mis tähendab, et tegelikult on devalveerunud mõiste usaldushääletus, kui juba 4 eelnõud on läinud, mis ma sulle ette lugesin, usaldushääletusele, siis nüüd lähevad 2 juurde. Miks ülejärgmisel esmaspäeval? Aga sellepärast, et Riigikogu 4 erakonda esitasid perehüvitise seaduse muutmise. 5 erakonnast 4 erakonda kõnnivad täiesti vale jalga ja 1 erakond, Reformierakond, kõnnib ainsana õiget jalga. Kaja andis ka ultimaatumi, kui Keskerakond toetab perehüvitise seadus, kui ta toetab Eesti inimeste ja Eesti laste paremat käekäiku, siis läheb koalitsioon jälle lõhki. Sa vaatad, Kruusimäe kuulutab. Hea inimene, kes sa vaatad, Kruusimäe kuulutab, proovime avada nüüd need tagamaad, millest küll on tulnud see valitsuskriis ja kes tegelikult seda mingil määral kogu aeg toidab. Keskerakond on tõmmanud ennast tagasi. Keskerakond toetas nii kvaliteetajakirjandust, nii kütuse erimärgistamist kui ka siis sotsiaalsete garantiide ja selle blä eelnõud ning ka seda täiesti arusaamatut lisaeelarvet on ikkagi kohe maetud sinna, kes toetab Eesti lapsi ja kes ei toeta Eesti lapsi. Sest millest muidu peaminister on öelnud, et see 300 miljonit, mis nüüd läheks maksma Eesti laste ja perede toetamiseks, on täiesti võimatu. Ühte aga ma ütlen, kui Keskerakonnal jagub neid makroone, siis 300 miljoni asemel on täiesti suur tõenäosus, et me võime saada poole sellest. Ehk siis 150 miljonit. Ma leian, et see 150 miljonit on ikkagi parem kui praegusel hetkel 0, sest inflatsioon sööb selle ära. See pensionärid saavad järgmisel aastal 50 eurot juurde, no tuleb taevas ikka appi, sellepärast et selleks ajaks see 50 eurot on juba võib-olla 40 eurot. See tujupõhine riigi juhtimine ja süüdlase otsimine tuleb ikkagi vaadata kõigepealt peeglisse, kes kõvatab siin iga nädal. Ja need inimesed, kes hoolivad Eesti peredest, ei ole Eesti riigi vaenlased, ei ole Kremli ööbikud, ei ole putinistid, lamemaalased ega miskit muud, vaid need on inimesed, kes igapäevaselt suhtlevad enda valijatega. Ja meie juht, kes sa juhtumisi oled sattunud meie riiki juhtima, ära juhindu enda tujudest. Juhindu enda südamest, jaa, kui süda on tühi, nagu me teame, ja armastus selles ei ole, siis armastuse viljad lapsed ei leiagi toetust. Aga millegipärast ma arvan, et meie peaministril on kübeke empaatiavõimet. Kübeke empaatiavõimet. Ja me võime 150 miljonit kätte saada, sest mingil hetkel, kui valitsus hakkab juba täitsa lagunema, enne kus toob Keit ja ütleb 150 ma ikka leidsin, sest ainult Reformierakond armastab Eesti lapsi ja Eesti peresid. Lihtne, aus, ilma ilustamata, nii nagu alati YouTube'i kanal Kruusimäe kuulutab sinu teenistuses.